itong wudhu, mulai hadas, mulai najis, mandi, dan sebagainya, bacaan salat, gerak salat, dia tahu batal salat bagaimana. Ha, ini yang pertama. Semoga ada. Yang kedua, puasa yang benar, siam. Yang ketiga, dia menjaga kehormatan. Keempat, at-taat, dia taat terhadap suami. Ya. Nyoe peuet macam nyoe, bila ureueng inong ék dilaksanakan, insya Allah syurga sudah ada jatah. Ka. Yang kedua, ka lheueh tabeuet di Jumat nyang ka lheueh, toh ureueng inong nyang jatah neuraka. Ka lheueh teujawab nam macam geukalon di Nabi dalam nuraka. Nyang peurtama na geukalon di Nabi, yaitu sidroe ureueng inong nyang rambutnya diikat, sementara dari atas geuplè rot utak, yaitu apui neuraka. Siapa dia? Wanita yang membuka kepala bukan di depan suaminya. Nyoe tanyong teuh. Nyoe tabeuet nyoe. Tanyoe ureueng inong nyang galak that peuhah ulèe dikeue gob, nyang kon dikeue suami, dikeue ureueng rumoh, geukeubah azeueb di Allah Taala singoh di Padang Mahsyar, geucok ôk nyoe gantung. Rot pupuk, rot pupuk, geupuka geuplè ié apui. Tung ka deuh babah, geuplè teuk lam reukueng apui. Nyan geupeuleumah di Allah Taala malam Isra Mi'raj. Geutanyong Saidina Ali, "Siapa mereka, ya Rasulullah, yang geuikat, yang geugantung ngon lidah?" "Fa innaha kanat tu'zi zaujaha bilisaniha." Nyoe tanyong beuh. Itu seseorang istri yang menyakiti hati suaminya dengan lidahnya istri. Iban. Ini orang tak tenang, tak tenang. Iban, Iban. Iban, cik. Bèk lé. Nyoe tanyoe-tanyoe ureueng agam. Na tom sakét até uap lidah ureueng nyoe? Sakét, Bun. Biar tanyong kiban ureueng inong tamong syeuruga. Kaum mak mandum, lôn ulang peue laén bacut. Geutanyoe nyoe barô geutueng di Allah Taala beugleh. Barô jeuet tamong lam mahligai istana nyang geupeugah Tuhan bina nikmat beugleh. Sehingga ureueng awai hai neuk hai jeuet hana ka seumayang sunat daripada kajak peugleh droe aki lé. Keupeue kajak u peundopo, ék manok bak aki. Dan kawoe blang gohlom ka manok. Muphom? Hana muphom? Hana muphom. Tanyoe taneuk tamong lam syeuruga Allah lagèe taneuk jak Istana Bogor. Satpam na di luwa, ipatu beumeukilat, bajèe beupah. Tamong lam syeuruga Allah Taala, beubeutôi-beutôi gleh luwa dalam. Taneuk tamong ngon kuto dalam, ngon kuto dalam. Han lewat. Peue arti? Jeuet kureueng ibadat sunat, Dan jeuet hana neupeubuet sunat bila bak gara-gara neupeugleh ék manok dalam. Hai tempo? Contoh. Nyoe tanyoe ibadat sidroe, siuroe 1000 rakaat ka seumayang. 1000 ya, bèk ni. 1000 rakaat seumayang. Tapi ureueng 1000 rakaat nyoe, gobnyan meupeunyakét dalam. Meupeunyakét. Peue peunyakét? Meupeunyakét lidah. Bèk lé talok peunyakét até. Meupeunyakét lidah gobnyan. Peue peunyakét lidah? Gobnyan tukang peusuna gob. Haba geudeungoe bak si A, watèe geupeutroh bak si B, kon lagèe geudeungoe. Nyan peunyakét. Ka, 1000 rakaat yang direncanakan tembus ke syurga, dia pasti tak bisa masuk. Kenapa? Kotor, mau ke pendopo, sama satpam saja tak memberi izin masuk. Itama? Hai lôn? Watèe meunan berbicara kelas tanyoe tasawuf, kelas pembersihan. Ubit jeuet amalan, tapi beugleh. Nyoe meunyoe geutanyoe 800.000 teuputoe, hana taho bijak tajak uroe akhirat. Ho tajak? Hana taho. Tameuseudeukah bina harta, taseumayang bina kuasa, tapuasa tiep uroe, malam tameujaga, tapi rupanya watèe geulhôh ngon teuntèe agama, geutanyoe ureueng meupeunyakét, ureueng kuto. Ék mie pina bak ujong bajèe, ék manok pina bak seulop. Hanjeuet tamong. Han geubri tamong. Maka umi ngon ayah mandum, nyoe taikot malam nyoe bagian tasawuf, peugleh. Tak boleh ada akhlak jamaah kita yang tersakiti orang lain. Tak boleh. Kalau pingin tembus. At khuliqatid dunya lakum. Diciptakan dunia untuk kalian, untuk kita. Nyoe donya nyoe untuk tanyoe. Wa khuliqtum lil akhirah. Tapi kita bukan diciptakan untuk dunia. Kita diciptakan untuk akhirat. Dunia yang kita duduk sekarang diciptakan untuk kita. Pakailah. Tapi kita bukan diciptakan untuk dunia. Bèk teungeut. Teupeue cipta tanyoe, wa khuliqtum lil akhirah. Kalian diciptakan untuk akhirat. Dunia diciptakan untuk kita, tapi kita bukan untuk dunia, untuk akhirat. Nyoe nyang payah peutamong lam kelas tasawuf tanyoe. Ho nyang neujak, nyoe donya nyang tawét-wét keu geutanyoe. Tapi tanyoe kon keu jih. Itiek keu saboh saát. Ipeugah tanyoe jeuet keu bangke. Nyoe donya nyoe. Kenapa? Kita bukan untuk ini diciptakan. Kita diciptakan untuk akhirat. Nah, takalon teuk dua hadis. Hadis yang pertama, kita disuruh jadi petani. Dan hadis, "Ad-dunya," nyoe donya nyoe, "mazra'atul akhirah." Tempat semula cok tuman hideh. Untuk sampaikan meunoe beungoh di Matang Kuli. Bagi yang sibuk cari belalang. Petani yang sibuk cari belalang. Ada panen? Tak ada. Manusia pigi ke sawah untuk main layang. Ada panen? Tak ada. Yang ada panen hanya satu golongan. Yang pigi ke sawah jadi petani, tanam padi, siram,